¿Cuál te pidió? Claro, pues. Le dijiste que no nomás. Ya. Sí, pues bueno. Sí, ahí alguna weá. Sí. Sí, pues nada que ver. No, weón, voy a tratar de ir en la semana. El lunes yo creo. Toma, firma yo te lo tiro. ¿Puedes intentar? Firma yo te lo tiro. Ya no. Y yo cualquier weá. Ya ahí me avisáis. Ya vale. Sácalo, pues. Buenaveño. ¡Chiquitita! Veño, cállate un pescado pillado. Oye, Veño, mira, se cortó el pañal de ese pillado pequeño. Mira la Martina. ¡Ah! ¡Chiquitito! Cállatela, cállatela, cállatela. Lo saca el Martina, ven. Martina.